Ingat maaf hasia nang pedorok kepita nadua ondi hona di roha oan gomos di tangianmu akan ang tabolusi di engkel romot isude nalumu sipan kuni di roha bahen mau batian satu at Surabaya laroa manodoa pangi doata dakodoa kuikon marasira pasona okudoko dilambuku alai Tuhan aduh foto napa duduhon kiserok kapta sai poraja lagabi mahita sidoli nama ikut tonon Orohan maho aholongi mai semo ikiho maka holomia onihona itamiangi asa di utara pulrohaki Akau nang tabolusi di engkel dong
aholongi mai sengong tiki ho maka holongia oni hona ditangi ami asa tunda potau na sengoko. Oke.